Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle RAM ve SSD upgrade yapacağız. i3 işlemcili, i3 5010U işlemcili bir laptopum var. Bunun için 4 GB RAM var. Bir slotta boşta. Ona da 4 GB daha upgrade yapacağız. Aynı zamanda şu parçayla beraber hard diski buna takıp CD sürücüsünü çıkaracağız. Zaten kullandığımda yok. Kullanacağım zaman da masa üstünden kullanıyorum. Hard diski de buradan söküp onun yerine SSD'yi takacağız. Dilerseniz gelin kamerayı biraz daha yakına alalım. Şimdi gerekli bütün parçalarımız var. RAM'imiz var. SSD'miz yanımızda. Aparatımız, dönüştürücümüz, CD-ROM'a dönüştürücümüz burada. Tornavidalar bu sol tarafta. Olur da ihtiyaç olursa diye ışık da burada. Şuradan şöyle Xiaomi'nin. Yine burada da şu kenarlarından patlatmamız gerekecek. Onlar için aparatlar da var. Olur da işlemci macunu değiştirmek istersem diye de yine de burada temizleme aparatlarımız da var. Daha önce masaüstü bilgisayar temizlemiştik. Ekran kartı temizlemiştik. Onlara sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu laptopu açmak için önce bir çevirmemiz gerekiyor ki vidalarını bir sökelim. Önce tabii ki de pili çıkartıyoruz. Ardından olur da içinde statik elektrik vardır diye bir açma düğmesine basalım. Şimdi tekrardan ters çevirelim. Şunların altında vida olmadığını hatırlıyorum. O yüzden bunları çıkarmayacağım. Direkt şuradaki vidalardan da başlayacağım. Şuradaki vida bunu çıkarmak için onu ilk başta çıkarmak istiyorum ki ondan bir kurtulalım. Bir de bunların boyları farklı oluyor. Onları da görmüş oluruz. Bakayım bu uzun vidalardan. Ama diğerleri de belki aynı boydadır. Örnek için bir tane daha çekeyim. Evet, hepsi aynı boydaymış. İyi, güzel. Bazen hepsi farklı boyda oluyor. Bizi işkenceye sürüklüyor. Bakın buradan tek vidayla böyle tutup siz görebiliyorum. Evet, görebiliyorsunuz. Buradan böyle sürükleyip çekebiliyorsunuz. İşte DVD-ROM dediğiniz bu kadarcık bir şey. Buradan basıyorsunuz ve kendisi buradan açılıyor. Bunun yerine bu aparatı takacağız. Şuradaki şu vidanın tuttuğu zımbırtıyı değiştirmemiz gerekiyor. Onu da bir daha sökelim. Bayağı sağlam vidaymış. Ona sağlam bir tornavidayla girişeceğim. Vidaların uçlarına çok hassas girmeniz gerekiyor ki yamulmasınlar. O yüzden ben de zorlamak istemiyorum ama bunda döneceği yok gibi. Şu anda bunu çıkartamadım, bilmiyorum. En sonunu düşüneceğim artık. Şu anda çünkü vidayı ne kadar zorlarsam o kadar bu vida yalama olmaya başlıyor. Onu en son gidip içeriden farklı vidalar bir şeyler alıp tornavidalar alıp deneyeceğim. Tam ona göre tornavidalarım var çünkü. Bunu bir kenara koyalım. Bunu da bir kenara koyalım. Şimdi bunları açmaya bir devam edelim. En azından RAM'i halledelim. SSD ile hard diski sonradan bir daha hallederiz. Şu açıkta dursun. Burasında olmaması pek muhtemel değil. Büyük ihtimalle bunlar kalkacak ama dediğim gibi onlar çıkmıyordu diye hatırlıyorum. Bu arada HP'de laptopu söktüğünüzde garanti gitmiyor. Kırmadığınız sürece istediğiniz kadar sökün. Direkt bana bunu kendileri söylediler. Bu yüzden HP benim gözümde artık bir numaraya yükselmiş birisi. Bir firma. Garanti anlamında da 21 ayını doldurmuş bu laptopun ekranındaki ölü piksel için ekranını sıfırladılar. Bir tane tuşu kalktı diye klavyeyi sıfırladılar. Hard diskinde HD Toon'da error veriyor diye küçük bir tane sarı error vardı. Yine hard diskini sıfırladılar. Hepsini 21 aylık bir laptopa garanti ücretinden aldılar. Yani ücretsiz aldılar, daha yaptılar. Şimdi vidaların hepsi aynı. En sevdiğim laptop türü. Şu son vidaya da bakalım. Evet, bu da aynı. Çok güzel. Hangisi neden önemli diye hatırlamak zorunda kalmayacağız. Burada bir tane daha vida buldum. Bu farklı ama bu bayağı farklı olduğu için zaten gözüküyor. Yalnız burada iki tane daha aynı vidadan var. Bu servis benim vidaları söküp kaybedip geri takmadım. Ne yaptı? Neyse, eksik vidayla laptop çalışır. Şimdi hatırladığımın aksine görünüyor ki bunun altında vida var. O yüzden o vidayı onu bir kaldırmamız gerekiyor. Sonra da onu bir çift taraflı bantla bir daha ben yapıştırırım. Şöyle tam dibinden girdiğinizde elinize gelir o. Şöyle buna göre bir tane çift taraflı bant keser yapıştırırım. Ki kendininki de gayet güzel durumda gözüküyor. Evet, altından vidalar çıktı.
Evet, bu ikisi de farklı bir vida. Toplamda vida sayım çeşidimiz 3 oldu. Normalde şunları şöyle kaplı bölümü koyardım da bunlar hepsi dolu kaldı şu anda. Onları bir daha boşaltamadım. Onların da ne olduğunu bile hatırlamıyorum açıkçası. Şunu da şuradan şöyle bir aparatla çıkartabiliriz. Plastik olduğu için laptopu fazla sert davranmayın ama yine plastik olduğu için fazla da yumuşak davranmayın. Gelmez çünkü. Yine alttan 2 vida daha çıktı. Bunların türü neymiş? Bakalım, ilk türdeki vidalardan herhalde. Evet, ilk türdeki vidalardan. Şuradakilerin hepsinden yani. Kendi laptopunuz nasıl söküldüğüne kendi laptopunuzun modelinin yanına YouTube açıyorsunuz. Kendi laptopunuzun modelini yazıyorsunuz. Sonuna da disassembly kelimesini ekliyorsunuz. Disassembly kelimesiyle bulamadıysanız o laptopun internette sökülüş videosunu bulamazsınız. Mesela bunun yok fakat aynı kasada başka bir modelin var. Yine 15P ile başlayan bir modelin. P220NT'nin değil ama kasa olarak birebir aynısının var. Mesela oradan bakabilirsiniz benzer kasalara. Şimdi görünen üzere herhangi bir vida bir şey kalmadı. Yine de son kez bir kontrol etmekte fayda var. Bakın, gördüğünüz üzere bir tane bırakmışım mesela. Şimdi laptopu şu kenarlarından patlatacağız. Büyük ihtimalle de sizinkiler şuralarından patlatılıyordur. HP'lerinki biraz daha üstte kalıyor. Buralardan patlatıyorsunuz. Şöyle bir zımbırtı yardımıyla veya şu gitar penasına benzeyen aletler var. Bunlar Çin'de satılıyor size birkaç dolara. Bunlarla kenarından şöyle patlatacağız. En olmadık kredi kartıyla patlatabilirsiniz. En açık noktasını bulmak gerekiyor şu anda. Böyle zaten kendinden tam böyle açık, hazır bekleyen bir tarafını görürseniz direkt oradan girin. Mesela şu USB yuvaların olduğu yer çok daha güçsüz oluyor. O yüzden oralardan başlayabilirsiniz. Sonra da bir kredi kartı yardımıyla eski bir kredi kartı bulayım. Eski bir kredi kartı bulamadım ama eski akbilimi buldum. Bundan daha rahat olacak gibi gözüküyor. Çünkü bunun içeri girebileceği yer çok geniş. Böyle küçücük bir yer olsaydı şu demin kullandığım şu zımbırtıdan pat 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 devam ederdim ama bunun içeri girmesi rahat. O yüzden böyle uzun bir şeyle daha rahat devam ederim. Bu sesler normaldir. Fakat bu sesler kırılma sesine benzerse işte o zaman hiç normal değildir. Tam bu dönüş noktaları zaten en sıkıntılı noktalardır. Oralar hep böyle size sıkıntı verir. Bunda sakın bir anda çekmeyin. Altında gördüğünüz üzere 50 tane film var. Önce işte şurada bir tanesi var mesela. Klavyenin bir tanesi olacak vesaire vesaire. Birkaç tane çıkaracaksınız. Şöyle plastik bir şeyle daha rahat çıkacaktır bu. Şuradan yine bunu yukarı kaldırıyorsunuz. Bazılarını da yukarı kaldırmak yerine çekerseniz direkt kendinize doğru. Bunları da yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Sonra da bunu çekiyorsunuz. Şimdi bu parçayla hiçbir işimiz kalmadı. Zaten bu parça yeni geldi sayılır. Yurt dışından klavyenin 7 tuşu kalkınca yenisini getirdiler. Sonra da taktılar. Fan çok fazla kirli değil ama yine de bir fırçayla dokunacağız oraya. Çünkü birazcık da birikmiş. Şu çıkış yuvasına bakacağım. RAM bunun altında kalıyor. İşlemciler de yine altında kalıyor. Hard diskimiz burada. Toshiba. Şunu da yine yukarı kaldırarak açalım. Ve hard diskimize ulaşalım. Hard diskimiz gördüğüm kadarıyla vidalı değil, direkt gelecek. Evet, geldi. Şu SATA bağlantısını önce şuradan çıkartayım. Bana güven vermedi şu anda kendisi. Ondan sonra buradan çıkartayım. Bunları SSD'ye takacağım çünkü bunun kalınlığına girmez herhalde. Evet, girmiyor aynı şey, aynen. Aslında bunlar sarsıntı önlüyordu, güzeldiler. Buna takınca o kadar güvende olacak mı acaba? Şu anda soru işareti oluşturdu bende. Bunun içine böyle koyuyoruz. Evet, biraz zor girdi ama girdi. Sıkıntı yok. Şimdi tornavida bunun altını tekrardan girecek mi bakıyorum. Evet, giriyormuş. İyi, bu buraya sarsıntı önleyici olarak durur orada. Şöyle kenarından vidalıyorum. Şuradan şöyle görüleceği üzere hard diski daha sıkı tutsun. Şöyle ışıkla da bakayım tam denk geldi mi vida. Evet, denk gelmiş vida.
Normal hard disk her ne kadar böyle sarsıntıya şu anda veya daha demin de şunlarla beraber dayanıklı olsa da laptop çalışırken sağa sola oynatmak laptopa her şartta zarar verir. Çünkü hard diskin içinde dönen bir mekanizma var. Daha önce hard diskler ve SSD'ler videosunda bahsetmiştim. Şu vida açılacak. Onu da yine kartlara unutmazsam koyarım. Bunun anten olarak bir tane anteni var. Bu vida da yine farklı bir vida. Bunu da yine kenara koymak istiyorum bunları. Onları da şuraya koyalım. Ayrı bir yerde dursunlar. Bunlar anakarta girecek vidalar. Şurada micro SD okuyucunuz varsa onu mutlaka çıkarın. Bende yoktu. O yüzden onu söylemeyi bile unuttum. En büyük dertlerden biridir laptopu açarken. Çekersiniz bir anda bir fark edersiniz ki meğerse bir saattir burasını zorluyormuşsunuz. Bu arada SSD'nin içinde dönen bir mekanizma olmadığı için, mekanik hiçbir şey olmadığı için bunu korumaya gerek yok da yine de şunları takacağım. Şimdi buradan hoparlörü de söktük. Bu kadar zor sökülen bir hoparlör de hiç görmemiştim. Sonra şuradan Wi-Fi çipini sökeceğiz. Şu küçük Wi-Fi çipi oluyor. Çünkü o anakarta bağlı alt taraftan. Şöyle de vidasını alalım. Yine anakarta girecek vidalardan aynı yere koyalım. Aynı uzunlukta zaten hepsi anakartın üzerindekiler. Şu anda evet ekran filmi var şurada. Evet şu anda evet, geldi. Sıkıntısı yok. Önce bu tarafı kaldırın, sonra şuradan çekin ki USB taraflarını bozmayın. Şurada alt tarafta bir tane daha power'ın olduğu yer var. En önemli yerlerden biri. Onu da yine buradan çıkarmamız gerekiyor. Evet şu anda bütün laptop bu kadar. Şunları falan ayarlayacağız zaten. Bunları geri takacağız hepsini. Bir ekranı kapatalım. Şunu bir ters çevirelim. Tam temize benziyor ama tabii içini açınca asıl göreceğiz. Tersinde bir şey yok, film var. Yani BIOS pili burada. Onu değiştirmeye gerek yok zaten, birkaç senelik bilgisayar. Şu anda fark ettim ki RAM'i de aynı RAM almışım.